todas y todos, soy Paula Maldonado, ingeniera en recursos naturales y fundadora del proyecto de Ciencia Ciudadana Fauna para el Gato, el que busca conocer las especies de fauna nativa que se están viendo afectadas por el gato doméstico, hacer visible este problema y promover la tenencia responsable de mascotas, particularmente de gatos. De este proyecto les voy a estar conversando en la Feria Regional de Educación Ambiental, que será transmitida por la plataforma de YouTube de la Seremi del Medio Ambiente de la región metropolitana. Así que los invito a participar este 28 y 29 de octubre.